Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma yeniden hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Lenovo'nun V15 işte Intel i5 olan bir iş ve ders amaçlı olan dizüstü bilgisayarın böyle incelemesini yapacağız. Videomuza geçmeden önce birkaç bir şeyler söylemek istiyorum bu konu hakkında. Bildiğiniz üzere artık uzaktan eğitim tüm dünyada, ülkemizi de geçtik artık dünyada yaygınlaşmış durumda. Hal böyle olunca da işte evde bilgisayara ihtiyaç duyuluyor. Özellikle genç kardeşlerimizin eğitimlerini yapabilmesi amaçlı. Biz de elimizden geldiği kadar yani sizlere hangi bilgisayar sizin için iyidir, işte bütçenize uygun, özellikle fiyat performans amaçlı bilgisayarları elimden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Çoğu arkadaşım bana geri dönüş yapıyor. Ben de anında elimden geldiği kadar tabii ki vakit bulduğum an itibariyle cevap vermeye gayret ediyorum. Burada da buna değinmek istiyorum. Çok kısa yapacağım, ondan sonra tanıtıma geçeceğim. Çünkü bu aslında önemli bir unsur söyleyeceklerim. Sebebi ise hani işte anneniz babanız bir ay boyunca çalışıyor. E, işte Türkiye'nin de durum da belli açıkçası. Herkes kıt kanaat geçinmeye çalışıyor. İş böyle olunca da işte teknolojik olarak bir şeyler almaya gayret ediyorlar. Özellikle bilgisayarların fiyatları da malum ülkemizde çok çok yüksek fiyatlara çıkmış durumda. Her evde de işte bilgisayar vardır belki ama belki de yoktur. Açıkçası bilmiyorum, onun hakkında bir şey diyemek yalan yanlış olur. Ancak şu var işte teknoloji ilerledikçe eski teknoloji olan bilgisayarlar olsun. Özellikle o bilgisayarlar konusuna değindiğim için bunu söylüyorum. Çünkü diğerleri için de geçerli aslında ama teknoloji geliştikçe mevcut aldığınız teknoloji ürünlerinizde zamanla eskiyor. Aslında eskimesinin birinci sebeplerinden bir tanesi e, yazılımların yenilenmesi. İşte eğer Microsoft Windows kullanıyorsanız sürekli güncellemeler geliyor. Her güncelleme bilgisayarınıza ekstra bir yük bindiriyor açıkçası. Ya Linux gibi işletim sistemine geçeceksiniz. Daha böyle sade, işte ne bileyim ağır basmayacak yazılımları kullanılan işletim sistemine. Ya da eğer Windows kullanıyorsanız da her defasında bir güncelleme alıyorsunuz ve aldığınız bu güncelleme sizi bilgisayarınıza yormaya başlıyor. İkinci bir unsur kullanıcı hataları ya da kullanıcıdan kaynaklanan sıkıntılar diyebiliriz. Bunların en başından e, virüs etken oluyor. Bu virüs de sebebi şudur. İşte bilgisayarınıza ister istemez yerlere giriyorsunuzdur. Oradan size trojan olsun, virüs olsun, solucan olsun gibi e, sizin direktmen işletim sisteminize etki eden kötü amaçlı yazılımlar da sıçrayabiliyor. Bunlar da ister istemez tabii ki yine sisteminizi ağırlaştırmaya, hatta ve hatta bozmaya kadar, donanımsal hataları vermesine kadar sebebiyet verebiliyor. Onun için ben her defasında, ki öteki videolarımda da buna üstüne basa basa söylüyorum. İşte lisanslı bir antivirüs yazılımı edinmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle üstüne basa basa tavsiye ediyorum. Bana bir şey olmaz demeyin. Çoğu arkadaşımız işte abi ben şey kullanıyorum. İşte para vermeden kullanıyorum. Bunu da kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü indirdiğiniz yerden o antivirüsün içerisinde virüs de hop diye bulaşabiliyor. Böyle bir durumda söz konusu. Üçüncü bir unsura geliyorum. Ee, Arkadaşlar, yarı iletkenlerden meydana geldiği için bu bilgisayar donanımları diyeyim açıkçası. İşte bir anakart üzerinde olsun, işlemci olsun, ekran kartı olsun vesaire. Yani bilgisayarı meydana getiren donanım parçaları. Dolayısıyla bunların içerisindeki yarı iletken parçaları zamanla deforme oluyor. Yani e, yani nasıl söyleyeyim, ilk andaki durumunu kaybediyor. Durumunu kaybettiği zaman da karşınıza ne çıkıyor? E, Donanımdaki performansı nasıl söyleyeyim, yavaşlatmasına sebebiyet veriyor. Yani şöyle bir durum var. Abi ben bilgisayarı ilk aldığım gibi hızlı bir şekilde kullanamıyorum. Yani makine hızı değil. Abi makineyi yeniden de formatladım. Bakın, makineye formatladığım halde
Hatta içinde hiçbir şey yok. Sadece Windows'u, hatta nasıl söyleyeyim, bütün her şeyi sildim. 0 kilometre Windows yapmama rağmen ilk günkü hızı göremiyorum. Peki diyorum ki tabii ki bunu yaşayan çok arkadaşımız vardır. Hatta herkes yaşamıştır diye biliriz. Çünkü bu üçüncü saydığım unsur gerçek bir unsurdur. Dolayısıyla ne oluyor? Sizin içinde, yani bilgisayarınızın parçaları, donanımsal yarı iletkenlerinizde deforme olduğu için, ömrünü kısalttığı için bilgisayarınızda yavaşlamaya sebebiyet veriyor. Yani 2 sene önce aldığım bilgisayarın hızını bugün aynı hızla göremeyebilirsiniz. Bu olağan bir şeydir. Dolayısıyla yine konumuzu toparlayalım, başa dönüyorum. Teknoloji ilerliyor. Elinizdeki donanım parçaları da zamanla yavaşlıyor, arızalanıyor. İlk günkü vermiş olduğu hızı vermiyor. Vermediği için de ne yapıyoruz? Gidiyoruz işte, yeni bilgisayar ihtiyacımız var. Maalesef ki ülkemizde de e, yarı iletken üretimi olmadığı için yurt dışına bağlı kalıyoruz. Dolayısıyla yani Asya tarafından diyeyim, Asya ülkelerinden geliyor çoğunlukla. Bağlı kalıyoruz. Böyle olunca da bu dolar üzerinden, gerektiği zaman euro üzerinden de e, işte ithal ediliyor. İthal edildiği zaman da ne oluyor? Dolar arttıkça, euro arttıkça fiyatlar da üst üste biniyor. Dolar düşse bile fiyatın düşmediğini görüyoruz. O da ayrı bir unsur aslında. Tam işin böyle iktisadi tarafına giriyor. Yani ama bizim konumuzun dışına çıkmamaya çalışıyorum. Dolayısıyla ne oluyor? Teknoloji ilerledikçe bizim de teknolojiye ayak uydurmamız şart hale geliyor. Özellikle uzaktan eğitim, artık dediğim gibi, konunun başında söylediğim gibi, eğitimler uzaktan, yani evlerden olduğu için, işte evden bilgisayardan yapıldığı için, dolayısıyla bizim de hızlı bir bilgisayara ihtiyacımız oluyor. Ben de ne yapıyorum? Sizlere dilim döndüğünce işte annemizin, babamızın kazandığı paraları işte bir ay boyunca cebelleşiyorlar, gidiyorlar, işte milletin ağız kokusunu çekiyorlar, 2 kuruş para getiriyor, oğlum al sana bilgisayar aldım da diyemiyor, gidiyor işte taksitle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fiyat belli, bütçesi de belli, yani cepteki para da belli. Dolayısıyla ne yapacak? Olabildiğince vereceği parayı minimuma tutup daha yüksek seviyede bir bilgisayar almaya gayret ediyorlar ebeveynleriniz. Ben de ne yapıyorum? Sizlere bakın arkadaşlar. Bunu alın. İşte şu kadar süre kullanırsınız. Amacınızı belirleyin. Ona göre yolunuza çıkın. Yani ben oyun oynamayacağım deyip bana gelip de iş amaçlı bilgisayarda abi ben PUBG oynayabilir miyim demek abesle iştigaldir. Yani ben hep söylüyorum, iş ve eğitim amaçlı bilgisayarlarda oynamayı düşünmeyin arkadaşlar. Kesinlikle düşünmeyin. Yani şöyle, oynamaz mı? Oynar ama düşünmeyin. Çünkü oyunun ucu bucağı olmayan bir şeydir. Çünkü bugün PUBG Mobile'da oynadığınız sizin elinizdeki bilgisayar düşünün. E, Yeni güncellemeler geldikçe o da ağırlaşmaya başlayacaktır. Dolayısıyla bunu baş edemezsiniz. Ha, ne yapacaksınız? Abi nasıl baş edebilirim? Masaüstü bilgisayar alın derim ben size o zaman. Çünkü masaüstü bilgisayarlar daha, kasalar biliyorsunuz geniştir olduğu için, hava sirkülasyonu daha iyi olduğu için içindeki kullanılan parçalar, özellikle atıyorum ekran kartı, şöyle bir ekran kartı var. Daha geniş olduğu için, kırpılma olmadığı için içindeki frekans değerlerine sahip elektrik, elektronik, hatta böyle hani nasıl söyleyeyim, yarı iletkenler üzerinde geçen elektrik sinyaller, parçalar, artık o da elektroniğe giriyor. Daha hızlı olduğu için, daha iyi olduğu için daha hızlıdır. Yani laptoplardaki ekran kartları bütünleşik anakarta yapıştırılmış bir durumda. Ekran kartı var. Sen bunda son model oyun oynamaya çalışıyorsun. Oynarsın, o zaman paraya kıyacaksın. Bakın piyasada 15 binden başlıyor, 10 binden başlıyor. Hatta minimum 10 bin diyorum. Daha altı var mı? Var. Ama ben 10 bin diyorum. 10 bin Türk lirasını daha üstüne çıkarsınız. 20-30 bin liraya, 40 bin liraya, 50 bin liraya kadar dizüstü bilgisayarlar var. Oyun amaçlı. Ama tabii ki bunu alacak, ben hiçbir zaman önermem öyle bir şey. Gidip de, yani ne araba parasına gidip de niye bilgisayar alasınız ki? Anneniz babanız o kadar uğraşıyor. Siz gidiyorsunuz iki PUBG oynayacağım diye, bir işte Call of Duty Cartridge oynayacağım diye, CSGO kaptıracağım diye o kadar para verir mi? Verilmez. Çünkü para hakikaten çok kazanılıyor, çok zor kazanılıyor ve ekmek
aslanın ağzına değil boğazına, midesine girmiş durumda. O yüzden arkadaşlar benim videolarımı takip ederseniz ben de elimden geldiği kadar size derim ki işte bütçenizi belirleyin, ona göre yola çıkın. Şunu yapın, şu size uygundur. Amacınızı belirleyin, bu size uygundur gibisinden bir şeyler yola çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın biraz uzattım. Evet, bu arada bu kaydımı da böyle şeyle yapıyorum, işte siz söyle kulaklıkla yapıyorum, bir deneme olsun diye yapıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde size hemen baştan söylediğim gibi Lenovo'nun V15 IIL yani Intel i5 olan iş ve eğitim amaçlı söylüyorum. İş ve eğitim amaçlı bir dizüstü bilgisayarını sizlere elimden geldiği kadar sunmaya çalışacağım. Peki iş eğitim amaçlı deyince abi yine söylüyorum, oyun oynamayı bu bilgisayarda düşünmeyin. Age of Empires'ı kurarsınız, oynarsınız. Ama abi ben GTA 5'te bunda kasar mıyım? Ah kasarsın. Kasamazsın. Yani şey yapmayın, makineyi yakarsınız arkadaşlar. İşlemciyi yormayın. Bakın işlemciyi yorarsanız bilgisayarın ömrünü azaltırsınız. Yine başa dönüyorum. İlk başta konumun başına söylediğim gibi yarı iletkenler. Bununla ilgili bir video inşallah yapacağım, bir vakit bulayım. Yarı iletken abi bu nedir yarı iletken falan dediğin şey gibisinden. Silisyum maddesinden meydana gelen bir üretilen parçalardır. Yani direnç. Yani nasıl söyleyeyim? Diyot. Hatta zener diyot, tristör, transistör, kondansatör, direnç, işte bunun gibi parçalar. Bunlara yarı iletken söylüyoruz arkadaşlar. Bunda inşallah bir böyle hani ilgi duyan arkadaşlar olur mu bilmiyorum ama bir şeyler yapmaya çalışacağım. Evet, dediğim gibi Lenovo'nun V15 IIL Intel i5 olan iş ve eğitim amaçlı bir dizüstü bilgisayarı evet sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bakalım nelerden meydana geliyormuş. Şu anda piyasada satılıyor. Yoğun bir şekilde satılıyor. Çünkü fiyatı diğer bilgisayarlara nazaran daha uygun, daha ucuz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim. Nasıl bir bilgisayar? Abi ben bu bilgisayarı gördüm. Gayet güzel bilgisayar. İş ve eğitim amaçlı. İşte uzaktan eğitimde ders yapacak. İşte Teams'te olsun, Zoom'da olsun, Cart'ta olsun, Curt'ta olsun eğitimde kullanabileceğiniz çocuklar özellikle ilkokul, ortaokul, lise çağındaki çocuklar arkadaşlarımızın kullanabileceği amaçlı bir bilgisayar arkadaşlar. Evet, hemen gelelim teknik donanım özelliklerine. Intel i5 10. nesil geliyor arkadaşlar. Evet, bir bakalım 1035G1 diye bir işlemcisi var Intel'in arkadaşlar. Bunun normal stabil 1 GHz'lik bir çalışma frekans değerine sahip. Turbo Bus'la 3.6 GHz'e kadar çıkıyor. Turbo Bus BIOS üzerinden yapılıyor. Bazı bilgisayarların yazılımları var. Onlarda kuruyorsunuz. O yazılım üzerinden de bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak herzini arttırmaya kalktığınız zaman aşırı ısınmaya başlar. Aynı zamanda içindeki RAM'i de ona uygun, herzinin ona uygun olması gerekiyor dostlar. Ön belleği yani cache belleği 6 megabaytlık bir cache belleği var. Normalde L1, L2 ve L3 diye geçiyor. Ama en büyük olan işte L3'tü herhalde. 6 megabaytlık bir cache belleği var, ön belleği var. Ön bellekte şudur. Sizin işlemi yaptığı zaman işlemci işte direktmen RAM'e atmaz. Arada bir böyle bir yan bir oda var. Stok. Tamam mı? Depo. Oraya atar, oradan gönderir. Anladın mı? Cache bellek o. Kısacası herhalde anlaşılmıştır. Evet, ekranına gelelim. Ekran boyutu 15.6 inçlik. Yani köşeden köşeye diyelim. Tamam mı? Çözünürlüğü ise 1080p olarak karşımıza geliyor. 1920'ye 1080p. Ekran paneli TN panel. Aslında bu video böyle geniş bir video. İnşallah bu video sonuna kadar izliyorsunuzdur da çok güzel bilgiler alıyorsunuzdur gençler. Çünkü benim söylediklerim, hatta söyleyeceklerim ve hep söylemeye devam edeceklerim. Öyle köşeden bucaktan işte ne bileyim öğrendiğim şeyler değil arkadaşlar. 25 yıla yakındır bu işin içindeyim. Elektronik temelim vardır. Elektronikten geliyorum aslında ben. Öyle işte tabiri caizse ben bu işi YouTube'dan öğrenmedim. Onu da söylüyorum. Yani aslında anlamışsınızdır bunu söylemekte. Şimdi TN panel dediğimiz şey arkadaşlar söylüyor. Abi ya IPS alsam daha mı iyi? Arkadaşlar IPS daha fazla parlaklık verir ve 178 derece yukarıdan aşağıda sağdan soldan daha geniş bir görüntü sizlere yansır. Şimdi oyuncu olan kişiler daha çok TN paneli tercih eder. Çünkü parlama yapmaz. Ancak
Gerek TN panel olsun, gerek VA olsun, gerek WVA olsun, gerek SVA olsun, gerek IPS olsun gibi paneller. Hatta QLED panellerde, OLED panellerde bile dahil bu. E, Böyle ışık sızması olur. Böyle akşam işte bilgisayar ana ekranına böyle siyah bir şey koyun, fon koyun, lambaları kapatın abi. Aşağıdan yukarıdan böyle baktığınız zaman ekrana ışık parlaması olur. Arkadaşlar sonuçta bir floresan dediğimiz teknik var. Yani ışık arkadan vuruyor. Tamam mı? Ama bu sizin yoğun kullanımınızda özellikle oyunlarda vesairede fazla dikkat çekmeyecek unsurdadır. Abi benim bir tane monitörüm var. Ya sürekli ben aşağıda böyle bir sanki ışık varmış gibi. Ya o zaman demek ki iyi araştırmadan aldığını düşünürüm. Çünkü ışık sızması dediğim gibi LED olduğu için bunlar arkadan biri floresan ışık vuruyor ama yanlardan sızıyor. Yani tabii ki burada ürün ucuz olduğu için siz ucuz ürün almışsınızdır ya da kampanyalı ürün almışsınızdır. Dolayısıyla sizin gördüğünüz ışık aslında o normal ışık olarak gözünüze alabilir. Yapacak bir şey yok ama bütün panellerde bu var arkadaşlar. Yani ışık sızması var. TN panel dediğim olay ise IPS panele nazaran daha düz verir ışığı, mat verir, parlama yapmaz. Ama parlama yapan ekran olduğu zaman önde filtre o yapabilir. Ona bir şey değil. Yani cam vardır. O önüne konmuştur şeyin panelin önüne. O yapabilir. Ancak TN panel kötü bir panel değildir. İşin özü TN panel iyi bir paneldir. Onu baştan söyleyeyim. Yani oyunda oynasanız, oynamasanız da derste çalışsanız TN panel kötü bir panel değildir. Ancak IPS panele nazaran ışık gücü biraz daha düşüktür. Yani siz monitör ışını %100 getirirsiniz. Çok mono ya çok karanlık geliyor falan diyebilirsiniz. Yani dediğim gibi iyi araştırmak gerekiyor. Fiyata aldanıp hemen lop diye balıklama atlamamanız gerekiyor. Evet. Şimdi diğer konumuz, diğer maddemiz ekran kartı. Intel'in Ultra HD ekran kartı var. Bu nedir? Arkadaşlar ekran kartı yok bunda. İş ve eğitim amaçlı dediğim gibi oyun oynanmıyor bunda. Yani oynama amaçlı değil. Intel yani işlemcinin içine gömülü. Tamam mı? Yani mikro işlemcinin yani merkezi işlem biriminin içine gömülü bir adam ne yapmış? Ya ben bu bir işlemci yapayım da yanına da bir tane böyle ufak bir parça şey atayım. Yarı iletkenlerde oluşmuş bir çip atayım. Ona da ekran kartı yapayım. Yani işte ne olsun? Daha ucuz olsun maliyeti. Alan kişi daha rahat alabilsin. Anlatabildim mi? Herhalde anlaşılmıştır. Ben şimdi burada anlattıklarımı mutlaka bilemeyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olabilir. Doğaldır arkadaşlar. Ben dediğim gibi 25 yıldır bu işin içindeyim. Siz sadece kullanıcısınız. Bunu bilemezsiniz. Bilmenize gerekmiyor. Yani ben arabam var. Oturup da arabanın motorunu sökmüyorum değil mi? Her arabası olan da usta değil yani. Öyle düşünün. Dolayısıyla kafanızda soru işareti olanlar yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Tabii ki abone olmayı da ve like atmayı da unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam edelim. RAM'ine geliyoruz. Random Access Memory. Evet, bellek 12 GB'lık bir RAM koymuşlar bunun içine. 12 GB'lık RAM. Normalde ne olur RAM'ler? 2, 4, 6, 8, 16, 32, 64 falan filan gitmeye devam eder bu. Ne yapmış bu arada? 8 ile 16 arasında bir tane daha 4 koymuş. Yapmış size 12 GB. Çalışıyorsa çalışıyor. Sorun değil. Bellek hızı yani RAM'lerin bellek hızı 2666 MHz'lik bir frekans değeri. Şimdi bu da bir unsur. İlk başta dedim ya işte işlemcinin hatta şurada hemen size göstereyim. İşlemcinin işte hızı 1 GHz'den turbo 3.6 GHz boot'a kadar çıkabiliyor. Burada bir şey daha söylemiştim. RAM'in de burada frekans değeri yani e, hertz değeri çok önemli. Buradaki RAM'in değeri 2666. Siz bunun üzerinde bir işlemci frekans boost'a geçmeye kalkarsanız e, çakılır. Ama üretici firma bunu düşünerekten zaten bunu kesmiştir, kırpmıştır yani tabiri caizse. Bunu kırpmıştır. Yani ben boost'u bana 3.6 burada gösteriyorsun kardeşim. Ama ben 3.6 yapıyorum pat makine çöküyor. Bunu yapmaması için adamlar onu kırpmıştır. Bilginiz olsun. Burada sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Bakın düşünmüyorum diyorum. Kesin konuşamıyorum çünkü ben üretmedim bu ürünü. Biz sadece son kullanıcıya böyle bir bilgi bağlamında aktarmaya çalışıyoruz. Evet, geldik depolamasına. SSD 12 GB'lık bir SSD belleği mevcut arkadaşlar. Bu da zaten SSD'nin süpersonik bir diske sahip olması da gayet hızlı, iyidir. Çünkü bilgisayarın açılma hızı, dosya transfer hızı, kapanması, yine Windows içerisinde yine dosyalama sistemleriyle ilgili herhangi bir şey yaptığınız zaman daha hızlı bir şekilde karşınıza getiriyor. 512 olması ise gayet iyi bir şey. İleri dönük olarak sizin kapasite sınırını, sorunuzu ortadan kaldırmış oluyor. Evet, işletim sistemi Windows Home Edition üzerinde mevcut. Home ile Professional arasındaki fark nedir? Bunu domainlere dahil edemiyorsunuz. Domain de ayrı bir mevzu. Şu an ona girmek istemiyorum. Uzun mevzu. Evet dostlar, bağlantılara gelelim. 2 adet USB 3.0 var. Birinci nesil. Normal işte hani bu USB'lerin içine baksana öyle mavi, siyah renkler vardır. Bunlar tabii ki 2.0 yoksa siyah da yapılıyor. Ama bunlar daha hızlı transfer sağlamayı sağlıyor. Bakın 2.0 var burada. Dolayısıyla 3.0 muhtemelen içindeki böyle plastik mavidir. Diğeri 2.0'lar siyahtır. HDMI bağlantısı var. HDMI ile ister monitör ister başka bir şey bilgisi televizyona ya da ne bileyim siz söyleyin projeksiyon cihazlarına bağlayabilirsiniz. RJ45 konnektör bağlantısı var. Direktmen lokal olarak bir A'ya bağlanabiliyorsunuz. SD kart okuyucusu var. Kullanan fazla yok. Onu da söylerim. Kombine kulaklık ve mikrofon mevcut. Bunu da bir ara değinmiştim. İşte 3,5 inçlik 3 boğumlular var. Bir de 4 boğumlular var. Ne yapıyor? Tek bir soket koyarak sizin hem mikrofonunuzu hem kulaklığınızı tek bir parça halinde kullanmanıza e, izin veriyor. Biz de ne yapıyoruz? İsterseniz ayrı bir kulaklığınız var. İkisi de farklıysa böyle kulak, mikrofon ve şey. Bir tane aparat alıyorsunuz. O aparatta kullanabiliyorsunuz. Bağlantı noktalarına geldik. Evet, soldan sağa doğru bir numara güç girişi HDMI, USB 2.0, USB 3.0. Bakın burada USB 2.0 ile 3.0'ın renkleri aynı görünüyor herhalde. Bu ya da renginden böyledir tam bilmiyorum. Güç gösterge bir tane lampa koymuşlar. Novo Daily'i koymuşlar. Novo ne tarafta? 6 numara. 6 numara Novo Daily'i koymuşlar. Burada Novo Daily dediğimiz herhalde resetleme böyle bir iğne deliği. Kombine kulaklık, mikrofon koymuşlar. SD kart okuyucu koymuşlar. Novo deliğini bilenler de açıklama yazarsa biz de öğreniriz diğer arkadaşlarla. Pileye geldik. 35 wattlık saniye ile 6 saate kadar kullanılabiliyor diyor. Mobil Mark 2014 ile yapılan testlere göre demiş pil ömrü, ayarları kullanma ve diğer faktörler bağlı olarak önemli ölçüde farklılık gösterir. Bildiğim şey tabii canım. Yani cep telefonunuz var. Hep sürekli oyun oynarsanız 1 saatte 2 saatte şarjı bitirirsiniz. Hiç oynamazsanız bir gün gider o şarj. A sistemine geldik. A sistemimiz dediğim gibi RC45 konnektör olarak bağlantısı vardı. Aynı zamanda Wi-Fi olarak da 802.11 EC olarak görünüyor. Aynı zamanda da Bluetooth'unda 4.2 olarak da karşımıza geliyor. Bunlar kombine olarak bir tane kart var. İkisi hem Wi-Fi hem de Bluetooth aynı kart içerisinde dostlar. Boyutlara geldik. Boyutlarda burada görüyorsunuz standart bir boyut abi işte 15.6 inçlik bir monitöre sahip bir cihaz ne kadar boyutlu olabilir ki değil mi? Yani daha fazla büyük olursa o zaman kasa yapılar büyük olur. Kasa yapısının daha ince olursa daha ince olur. Ya buradaki değerleri pek fazla şey yapmayın. Önemli olan buradaki kalınlık ve inceliğe bakın. Yani ultrabook değilse tabii ki standart bir dizüstü bilgisayar boyutuna gelir. Zaten boyutlar da burada yazıyor. Ağırlığa geldik. 2.1 kilogram demiş itibaren diyor. Genellikle bu da işte pilli ya da pilsiz diye ölçüler verebiliyorlar ama bu da ne oluyor? İşte standart 2.1'den size çıkartıyor. İşte 2.7'ye kadar çıkartabiliyor. Ama buradaki 2.1 diyor. İtibaren dediği olay bu. Anlatabildim mi? Sesine geldim. 2 adet 1.5 wattlık hoparlör var. Hoparlörün 1.5 watt olması biraz daha az ses almanıza sebebiyet verir. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Uzaktan eğitimi kullanacağınız zaman ben size tavsiye bir tane kulaklık kullanın mutlaka arkadaşlar. Hem yankıyı enlemiş olursunuz hem de daha iyi duyarsınız derslerinizi. Çünkü derslerinizde de başarılı olmanıza ihtiyaç vardır. Dolby Audio ve mikrofon da vardır. Dostlar benim aslında anlatacaklarım çok ama çok fazla var ama tabii ki şu anda neredeyse 24 dakikalık bir video yapmış oluyorum. Umarım e, izlersiniz. Abone olmayı da like atmayı da unutmayın. Paylaşırsanız daha iyi olur. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.